En nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Oh San Benito, poderoso intercesor ante Dios, te imploro que escuches mi súplica y me concedas la fortaleza necesaria para resistir los ataques del enemigo, que incansablemente busca perturbar mi paz y sembrar la confusión en mi vida. En ti encuentro refugio y amparo, y por ello recurro a tu protección divina. Con tu presencia y tu nombre sagrado, protégeme de las trampas y las artimañas que el mal pone en mi camino, y hazme invisible ante los ojos de aquellos que desean mi mal. Ilumina mi corazón con tu luz divina, guiándome por los senderos de la verdad y la justicia, para que pueda vivir con armonía y con todos a mi alrededor, reflejando tu amor y tu bondad en cada uno de mis actos. Glorioso Patriarca San Benito, tú que siempre fuiste compasivo con los necesitados, imploro que, recurriendo a tu poderosa intercesión, junto a la medalla milagrosa, obtengamos la ayuda en todas nuestras aflicciones y dificultades. Que la paz y la tranquilidad reinen en nuestras familias y en nuestros corazones, y que tengamos siempre la protección divina en nuestras vidas. Que todo mal, ya sea corporal o espiritual, sea alejado de nosotros, y que a través de tu intercesión obtengamos del Señor Jesús la gracia que te suplicamos, siendo siempre amparados y guiados por la luz de su amor. Cúbreme, San Benito, con tu protección divina, alejando toda maldad y envidia y peligro de mis enemigos. Concédeme la paz y la tranquilidad que tanto anhelo, para que pueda avanzar en mi viaje de vida sin miedo ni inseguridad. Fortalece mi espíritu y renueva mi fe para que, en los momentos de prueba y adversidad, pueda encontrar en ti un faro de esperanza y un refugio seguro. Oh San Benito, ejemplo de valentía y firmeza frente al mar, enséñame a seguir tus pasos y a resistir los ataques del enemigo con una fe inquebrantable. Ayúdame a fortalecer mi esperanza para que pueda enfrentar con valentía los desafíos de la vida y superar las tentaciones que puedan surgir en mi camino. Con tu poderosa intercesión, San Benito, sé que estaré revestido de coraje, fe y protección divina. Que mi fe en Dios sea tu fortaleza y mi esperanza en los momentos de duda y temor. San Benito, ruega por nosotros para que, siguiendo tu ejemplo, podamos triunfar sobre los debates del mal, vivir una vida de paz y armonía, y finalmente alcanzar la paz eterna. Amén. Oh Señor San Benito, con tu medalla milagrosa, protégenos de todos los males y peligros que nos acechan. Quédate conmigo en los momentos de cansancio, angustia y aflicción, y ayúdame a ser fuerte y resiliente para enfrentar todos los peligros y adversidades. Con la luz radiante de la cruz de Cristo, señal de victoria y esperanza, que pueda vencer todos los males y ataques del mal. Que el dragón de la oscuridad sea derrotado por esa luz, y que en mi corazón nunca falte la paz, la mansedumbre y la serenidad para vivir conforme a tu voluntad. Oh Señor Dios mío, te imploro que esta medalla milagrosa de San Benito sea para mí un amuleto de gran poder, una fortaleza impenetrable contra cualquier mal que pueda acecharme. Que esta sagrada medalla sea un faro de luz que ilumine mi camino, disipando la sombra de la brujería, las maldiciones y las influencias malignas. Que pueda yo encontrar cerca de mí o de mi familia. En el nombre del Señor, pido que la medalla de San Benito no solo me proteja y guíe, sino que también sea un escudo contra el mal de ojo, la envidia y la maldad, liderando mi camino y el de mi familia de todo peligro y oscuridad. Que esta medalla me otorgue luz, protección y valor,
y que bendiga mi vida en nombre de Jesucristo, nuestro Salvador. San Benito, te invoco para que esta noche entres en mi habitación y destruyas cualquier forma de envidia y maldición que haya sido lanzada sobre mí. Aleja de mi vida a todas aquellas personas que con malas intenciones buscan hacerme daño. A través de tu poderosa intercesión y la fuerza de la cruz, rechaza y disipa toda malicia, hechizo o maleficio dirigido hacia mí, mi familia o mis seres queridos. Líbrame de la herejía, la brujería, las maldiciones y de cualquier adversario que intente perjudicarme. Que tu poder me proteja de aquellos violentos, mentirosos, envidiosos, malos vecinos, egoístas y traidores, y que bajo tu amparo esté a salvo de toda rabia, odio, celos, resentimiento y mala acción. San Miguel Arcángel, tú que eres el defensor de los fieles en la batalla contra el mal, únete a San Benito en esta sagrada misión de protección. Sé mi guardián y mi escudo contra las fuerzas oscuras y las amenazas espirituales. Con tu espada de luz, corta las ataduras del mal y disuelve las tinieblas que buscan envolver. Protege mi hogar, mi familia y todo lo que me es querido de cualquier daño o influencia maligna. Que tu presencia poderosa y tu valentía celestial sea mi soporte y mi consuelo en los momentos de desafío, y que con tu guía pueda transitar por la vida con seguridad, paz y confianza en la protección divina. San Miguel Arcángel, junto a San Benito, lucha a mi lado y defiéndeme en esta batalla espiritual, para que, bajo vuestro amparo, pueda vivir libre de todo temor y mal. Ahora recitaremos el Salmo 91 para fortalecer esta poderosa oración. El que habita al abrigo del Altísimo y descansa a la sombra del Todopoderoso puede decir al Señor: Tú eres mi refugio y mi fortaleza, mi Dios en quien confío. Él te librará del lazo del cazador y del veneno mortal. Te cubrirá con sus plumas y bajo sus alas encontrarás refugio. Su fidelidad será tu escudo protector. No temerás los terrores de la noche, ni la flecha que vuele de día, ni la plaga que se mueve sigilosamente en la oscuridad, ni la calamidad que asola en mediodía. Aunque caiga 1,000 a tu lado y 10,000 a tu derecha, a ti no se acercarán. Solo con tus ojos contemplarás y verás el castigo de los impíos. Porque has dicho: El Señor es mi refugio, y has hecho del Altísimo tu morada. Ningún mal te sucederá, ninguna calamidad llegará a tu hogar. Pues a sus ángeles ordenará cerca de ti, que te guarden en todos tus caminos. Ellos te sostendrán en tus manos, para que no tropieces con alguna piedra. Pisarás sobre el león y la cobra, hollarás al leoncillo y a la serpiente. Porque en mí ha puesto su amor, yo lo rescataré y lo protegeré, porque conoce mi nombre. Me invocará y yo le responderé, que estaré con él en la angustia, lo liberaré y lo honraré. Con larga vida lo saciaré y demostraré mi salvación. Imploro tu divina protección, San Benito, para que sea mantenido a salvo de toda malevolencia, envidia y las miradas envidiosas de los oponentes que se hacen en mi contra. Enfrentando una variedad de adversarios, me siento fortalecido por tu intervención para confrontarlos y alejarlos permanentemente de mi vida. Proporcióname la serenidad y la paz que tanto anhelo, para que pueda avanzar hacia mis objetivos con una confianza firme, libre de miedo y inseguridad, sabiendo que tu protección me acompañe en cada paso que doy. Oh San Benito,
Figura poderosa que enfrentaste el mal con valentía y una fe inquebrantable en Dios. Inspírame a seguir tu ejemplo y resistir los ataques del enemigo con determinación y valentía. Que tu intercesión me fortalezca y me brinde la audacia necesaria para superar los obstáculos de la vida, venciendo las tentaciones y maldades que se presenten en mi camino. Que bajo tu protección sean liberados de todas las enfermedades y desgracias, asegurándome una salud robusta y vitalidad para avanzar con confianza y alegría, siempre en la gracia y presencia de Dios. San Miguel Arcángel, tú que eres el defensor celestial y el guerrero de la luz, únete a San Benito en esta misión, tu protección y guía. Con tu espada de luz, defiéndeme de las fuerzas oscuras y las amenazas que buscan desviar mi camino. Sé mi escudo contra los ataques espirituales y las influencias malignas, y ayúdame a permanecer firme y seguro en mi fe y en mi camino hacia la luz divina. Que la influencia de ambos, San Benito y San Miguel Arcángel, esté a mi lado en todo momento, permitiéndome experimentar vuestra salvaguardia en mi vida, respaldado por... Ayudadme a alejar de una vez por todas a todos los adversarios que me afligen y perturban, y dadme la fuerza para enfrentar con valor cualquier dificultad que apoye surgir en mi camino. San Benito, destruye de mi vida todos los chismes y difamaciones. Sé mi luz y mi poderosa guía en los momentos de oscuridad y confusión. Fortalece mi mente, mi cuerpo, mi alma y mi espíritu. Sáname de mis enfermedades y de todos los males que me aquejan. Elimino mis pensamientos negativos. No permitas que guarde odio y resentimiento en mi corazón contra nadie, ni siquiera contra aquellos que puedan considerarse mis enemigos. Lléname de amor, fe y esperanza, y concédeme, si es tu voluntad, bienestar, salud y armonía en todos los aspectos de mi vida. San Benito y San Miguel Arcángel, esta noche pongo en vuestras manos a todos los adversarios y aquellos que se acercan a mí con malas intenciones. Os pido que no permitáis que la maldad os perjudique o me afecte físico o mentalmente. Por favor, transformad los corazones de estas personas, quitando la malicia de sus almas y reemplazándolas con el amor a nuestro Padre Celestial. Amados y fieles siervos de Jesucristo, eliminad cualquier hechizo, brujería o mala acción que esté sobre mí y no permitáis que el mal me alcance. Liberadme de todo desorden y perversidad y hacedme fuerte y valiente ante los ataques espirituales, para que bajo tu protección pueda vivir una vida plena, segura y bendecida. En el nombre sagrado de Jesús y bajo el poder del Espíritu Santo, invoco la intercesión y el poder tanto de San Benito como de San Miguel Arcángel, pidiendo ayuda para librarme de cualquier enemigo, ya sea este declarado encubierto, visible o invisible. Que San Benito me libere de toda plaga y maldición que pueda acecharme, y que toda obra malévola caiga por tierra ahora. Imploro que el enemigo pierda toda fuerza para alcanzarme, y que la envidia y todo mal que no provenga de Dios se extiendan completamente de mi vida. Pido a San Benito, en su infinita misericordia, que me libere de cualquier infortunio que pueda venir del enemigo, asegurando que sus maquinaciones no me alcancen ni a mí ni a los míos. San Benito, al igual que Jesucristo presente en el altar y el agua bendita, intercede para que aquellos que obstaculizan mi camino se aparten y me permitan pasar. En cada obstáculo, en cada descuido, que tu presencia en el agua bendita y Jesucristo en el altar sean mi guía y protección. Que aquellos que obstruyen mi camino hacia aparte,
ya que mi fe está puesta en Jesucristo y en ti, San Benito, y confío en que nada me dañará, ni a mí, ni a mi familia, ni a todo lo que he creado y valoro. San Miguel Arcángel, tú que eres el guerrero celestial, únete a San Benito en esta plegaria. Con tu espada de luz y justicia, defiéndome de las fuerzas oscuras y de los ataques del mal. Que tu poder celestial me cubra y proteja, alejando cualquier amenaza o peligro que intente perturbar mi paz y la de mi familia. San Benito, que tu presencia sea un consuelo constante en mi vida, infundiéndome esperanza y fortaleza para enfrentar un futuro mejor, libre de angustias y preocupaciones. Capacítame para afrontar los desafíos de la vida con la certeza de que Dios, en su infinita bondad, siempre está a mi lado. Oh glorioso San Benito y valiente San Miguel Arcángel, escuchen mi oración y rueguen por mí ante Dios, librándome de todos los males y peligros. Ayúdenme a avanzar con fe y confianza, para que pueda alcanzar la felicidad, la paz y la realización que tanto ansío. Gracias San Benito y San Miguel Arcángel, por haberme protegido hasta ahora. Sé que ambos me libran todos los días de los males que acechan en este mundo. Siempre les estaré agradecido por su compasión y cuidado hacia mí y mi familia, y por su intercesión constante que me mantiene seguro y bajo la gracia de Dios. Amén. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad, así en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Y perdona nuestras ofensas, así como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en tentación, y líbranos de todo mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito sea el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gracias por escuchar esta oración. Compártela con alguien que la necesite. Dios te bendiga.